efectos de sonido en CapCut parte 2. Y esta vez te voy a compartir efectos de sonido muy buenos y que no están tan quemados. Para transiciones, para suspenso, para efectos de teclado y para efectos de magia. Like si te gustaría que te compartiera una carpeta llena de efectos de sonido que no están en CapCut para el próximo video.